Sugid kita sa prosesyon. ang ganda ng simbahan. Ayan na. Human na aton prosesyon. Mga 6:27 na. Mga 6:27, 6 to 30.